Mazai bema ipa ibungo kige kangladagi kumlakpa matam oire yumda hannaba tawrasi. Hoi. Satlasi. Mazai bema matam asi yamna thingjilagle ngasigidi losinaba tawbiro. Asanbi aidi tumningbaga amatta phawdri. Hayeng ayuk yenda anganbadadi awun kege kaithel kagadabani. Mazai bema tumnaba tawbiro aisu tumnaba tawjaruragi. Chenu nang tumnaba tawjaruro. Phani mazai bema. La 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 Iduningthau ichem awun kaithen karu khige ichem na jathokri ngai ta kharai thungan wang malan thokanu ko lao lao pamel singja se amukta thongalura Kege tadaba tauro moirang khangdaba khangawro moirangi kaithel mapan gi manungda nupi tana kanaba awun kaithel da wangol ningthogi mamum loi amat tapuk sabi thadoina ngasi korau nongjada awun kaithel gi manakta mikup khara pothari kege tadaba tauro moirang khangdaba khangawro Asanbi Hadini yomba sanagum Laisil na khumba thazagum Phiruk khumjinduna Ika iki yanana Pamel sinja yoli bise Yengbada nungsidrane Asanbi Nungsikreda mazai bema. Nunzagi singlaw saktam ubada Ningol pukning khoirangle Kauru choba Asanbi Mazai bema nanai senu kaujarugi. Ipagi manay Asanbasa Nakhoi amani senu gi tung inbirucho phagni mazai bema Chenu khonglai khara thurauko moirang lamja sara chanu ningol singbu lei maningthaugi phida naibu oinanaba phanai haibado aibu tasengna phaba tarabrane mazai bimagi achanbi Singnaganu itaroi nangbu nungsiduna mazai bemana kaubani. lairabi aidi mazai bimagi sana nakta nakna yaba mi natte do
iyum mongba iranyayda khongdoi hunjakrage aibu thadokpiro ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯥꯗ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯃꯁꯨ ꯂꯦꯡꯉꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯃꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯑꯣ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯆꯅꯨ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯃꯥꯟꯕꯤꯌꯣ ꯆꯍꯤ ꯂꯦꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ ꯄꯂꯦꯝꯅ ꯀꯩꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯟꯊꯧꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯣꯂꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ ꯄꯥꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯤꯡꯅꯒꯅꯣ ꯌꯥꯋꯥ ꯐꯤꯒꯩ ꯁꯦꯡꯕꯤꯌꯣ ꯃꯖꯥꯏꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯝꯖꯥꯟ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯀꯣꯂꯣꯏ ꯃꯤꯡꯂꯦꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯀꯧꯏ ꯀꯦꯒꯦ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯀꯦꯒꯦ ꯈꯨꯟꯊꯛ ꯃꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯆꯅꯨꯔꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯊꯥꯡꯖꯤꯡꯅ ꯀꯨꯕꯤꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯝꯖꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏꯅꯤ 이틱 이빠 짜자디 ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯄꯥꯃꯦꯜ ꯁꯤꯡꯖꯥꯁꯦ ꯅꯇꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯖꯔꯒꯦ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯨꯄꯥ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜꯅꯤ ꯏꯇꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯝꯃꯜꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯥꯗ ꯄꯤꯕꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝꯗꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯤꯕꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯈꯤꯅꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯣꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜꯂꯛꯇ ꯇꯤꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯨꯠꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯏꯇꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯏꯀꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯇꯔꯥ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯂꯩꯖꯩ ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯡ ꯌꯣꯜꯂꯒ ꯑꯁꯤꯠꯄ ꯀꯥꯎꯖ ꯃꯃꯜꯅ ꯑꯐꯪꯕ ꯇꯔꯥ ꯆꯦꯡ ꯋꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯇꯪꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯨꯡꯏꯟꯖꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯇꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯃꯔꯣꯜ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯆꯔꯩ ꯃꯟꯖꯨꯅꯕ ꯁꯦꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯆꯔꯩ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯂꯩꯇꯦꯡꯂꯒ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯥꯡ ꯌꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅ ꯏꯊꯛꯇ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯈꯥꯗ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯇꯥꯁꯨ ꯐꯪꯂꯦ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯈꯣ
इबेमा सिदा कापोना उप्लिबसिबु करिनो इता मजा इबेमा कुमना पोपने ओ खुमन पोकपनेबा अदुदि इता खुमन पोकपा खुरुमजगे हैरांग लेरांग खरदंग हेकपिरुसु लालातोन अमसु याउबिरो फगनी मजा इबेमा खुमन पोकपा इबुंगो लेंदना लेबियो ननाई पुनिमजगे मजा इबेमा सोमना लेजरे